Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. ARSA, RSO baade Mog bagi iín loi baza asé dé endilla kessú hóbor. Yar baade Mog bagi mazé goillé dé hodún Ruáingga Mog bagi naiya, ítarar babote kessú bicí zoruri hóbor asé. Yar baade Mongdur mazé militarir hawai hámla goré dé ziín niki jet plane asé dé asé, iín beca beci urer hoódde, iínor babote kessú hóbor. Yar baade ar kessú Malaysiar hóbor asé. Aziya tarík óilde 20 tarík September 2025, aziya din óilde cónibar. Toi foóila cúruttu ziyán niki ARSA, RSO Mog bagir hóbor asé, yián óilde onora hoi faro, foóila cúruttu ARSAr hóbor zanibar age, ARSA hoódde tonzim ibáye Ruáingga koumor hókolla, raitolla, e Ruáingga koumore yar age militari loi Mog bagi loi mili zuli jenosaid goijjé. Ehónor thaimor mazé Mog bagi jenosaid goré Ruáingga koumore din bodin onora dekór, añáttu ekkán ekkán sira gorí aró fua no forer. Iínottú basaibálla bóli oré ARSA hoódde, ARSAr tonzimor zeggún niki freedom fighter ókkol asé dé asé, ítara nizor kúcire, nizor zindigire, nizor fuziyaindore bekkúnor kurban diyóre, bolke ítara nizor janodde kurban diye endilla gorí oré ducmon loiyóre mukabala gorédde. Aziya foijjonto endilla ekkán honó mani ki nohó, sóiyi sóiyi endilla sabut nai dé ARSA hoódde tonzim ibáye endilla Arkanor mazé honó uggúa awam pablikore maijjé dé yián. Te ehón onora só, yiántu uara-uari 4-5 din thaimor mazé beca beci Mog bagi ókkolore Mongdur mazé aró zaga bazar mazé ARSA tonzim hoódde ibáye maijjé hoódde endilla zana giyé. Beca beci bar bar maijjé dé, iínor mazé sirif uggúa bidiyo bair goijjé dé bari gorí oré ítara. Buijjó né? Uggúa bidiyo bair goijjé dé íbar babote to ítara kessú nohó. Ziín niki kessú information neille dé asé, ei sodor inna bútoijja ikká ukkáttu loiyóre onora fúinno dé, zainno dé. Yar baade endilla aró kessú bútoijja hóbor matafe zana giyé dé endilla beca beci Mog bagir membar ókkol zolozinta dóijje dé asé, maijjé dé asé, adá foróinna óite. Te ítara iín fottí uggúa bidiyo purufor sáñte endilla social media mazé no dahá, kiyólla no dahá dé hoódde hoilé, endilla honó uggúa manúic zodi larair kodi ókkole zodi dóre dé hoódde hoilé, íbare zinda raká foré dé tolla bóli oré, buzí faijjó né? Ar íbare sabut diya foré dé zinda raikké dé yián, ar ítarare rakíbolla bóli honó ARSA ttu honó zaga nai eçé, Arkanor mazé ítara nize táito dé muckil dé eçé. Te iín honó duggún no dahá. Háir yar baade yó zene bók, ARSAr beca beci mair ókkol honó zoriya beca beci Mog bagi ókkol morer dar, baade Mog bagir brek ókkol eri di diyóre zaga baza mazé zargói de yiánolla bóli oré. Te Mog bagi ókkole ARSAr ekkán keñcó ari no farer yiánolla bóli oré. Moge kessú, Mogor zeggún niki midiya ókkol asé bekkún óite, ar Bormar ziín niki midiya ókkol asé, iín bekkún mili zuli oré kessú bodda propaganda ókkol goríbolla saádde dahá zar. Yáni asan zubanor mazé hoitó saádde hoilé, ARSA de RSOr namó diyé dé dahá zar ítara, ítara duni fati hoóde Bangladec ar de Bormar bordar elakar mazé táki oré, yáto Bangladecor mazé táki Bormar mazé góli oré, endilla Bormar mazé Bangladecor mazé táki, sorry, Mongdur mazé táki de bordar elakar mazé ziín niki gair musolman ókkol asé, musolman no, non muslim en hoilé Mog Buddhist dhoilla bodhoilla ziín asé eriya. Endilla maincóre hoóde ítara tuwai tuwai ore hoóde marer, kidnap gorí loi zargói, ítarar dhon sompotti nuksan gorer, dhoilla bodhoilla propaganda ókkol gorí gorí ore duniyar muúntu ítarare hóraf banaibolla bóli ore, Mogor midiya ókkol bekkún mili ore kucíc goredde dahá zar. Te kiyólla hoódde hoilé iín gorónor wajá óilde ki, ARSAr honó ekkán keñcó ari no farer, ítara kessú gorí no farer, ar ARSA hoçé táki de, hon zagat táki de, ítara hoódde hoi no farer. Asir mazé fút gorí neeli baade dóro gorí mari, kuñri mari, fán taba gorí ore, ódde ítara ziyót táki yían mazé ítara mane gaib ói zagói, buijjó né? Te ar Mog bagi ókkol ziín niki asé de asé, ítara be mani Bangladec ar de Bormar bordar elaka ókkolore añára tight fit gorí ren hoiyóre, ziín niki fara fara, Ruáingar fara ókkolor mazé zaiyóre awam pablik ókkolore zulum goré, lekin zolor bútore zeçé zeçé ARSA ókkol táki de asé, ARSAr eriya ókkol asé de asé, zaga iínor mazé ítara no za moutor dóre. Te háir zene bók kessú gorí no fari baade Mogor midiyare estemal gorí ore duniyar muúntu ARSAre hóraf banaibolla bóli ore kucíc goredde dahá zar. Yar baade bolke ítara hoite hoite Bangladecor hoóde endilla kessú hoóde hókumotor ofisar ókkol óddo asé, ítara hoóde ítarare hoóde modot gorer sai saman hátiyar ókkol, ítara hoóde ítarar Bangladecottu aiyóre eçé góli ore hoóde Arkanor mazé asé de hoóde pablik ókkolore nuksan goríbolla en hoiyóre. Lekin hár uggúa Ruáingga koume hoi fare, hár uggúa Arkanor mazé zedún koum asé de asé, ítara bekkúne hoi fare, ARSA hoóde tonzim íbaye Honó awam pablikor mani ki no hoó, ki no goré de yián, nuksan no goré de yián. Asól mazé ARSA hoódde íba, RSO hoódde íba, yáto Rohingya koumor oinno zin niki hátiyar dóijje de fathi asé. Buijjó né? Ehón sóiyi sóiyi saitó sádden hoilé ARSA íba mare de taráre. RSO, ARA, dhoilla bodhoilla, ítarar namó dóre de kiyólla, muúmikkattú ítara yó ítaralla bóli óre hótara óit fare. Buijjó né? Yíanolla bóli óre ARSA hoódde íba Mog bagi ókkololla bóli óre beca beci dangerous hótara de tolla, ziyót faiyót kuin mare hon mare de tolla bóli óre. Ítara Rohingya koumoré mani hátiyar dóriya zibá niki ARSA, RSO asé de asé íbaré sáñte sáñte Bangladecór hókumotor uore ilzam lagai de ítara ítarare modot gorér en hoiyóre. Te aró ítara baza bec cómoi keéngorí hoór, mani zat ar de dórmoré endilla gorí forók goríyoré hoór. Mani fura duniyar mazé ziín niki non Muslim ókkol asé de asé, mani Musolman bade oinno ze dórmo mani ziín asé de asé, ítarar support faibolla bóliyoré Mog bagi ókkole endilla goríyoré social mediar mazé propaganda gorér, sirif Mog bagir, Mogor media no, Bormar zedún media ókkol asé de asé ín bekkúne. Te Rohingya koumolla zetará niki lorai gorér de asé Arkanor bútore ítara hoódde, tuáñra Mogor media mazé tuáñra ziín tuliba tulógoi, ziín goríba gorógoi, añára nizor decólla, nizor hókolla, nizor raitolla laimmi, añára be, añárar diyan óilde Arkanot, tuáñrattu zeén mone hoó en gorógoi en hoór ítara. Háir zeén ók bái enol, ehón osol Arkan hotá óilde, Rohingya Mog bagi ókkolor bútore kessú Rohingya Mog goillé de asé. Buijjó né, kessúre bola zuri golaiyé, ar kessúre, ar kessú nize baze nizor kúci goillé de hátiyaror bol faibolla bóliyoré onora hoi faro bekkúne. Lekin aksoriyot zetará niki Mog bagi bola zuri Mog bagi mazé golaiyé de asé, endillar bútore cótkara 99% Rohingyar fuain ókkol Mog bagire eri diyoré ze zikká dikká ikká dáigoi, Malaysia óite, Thailand óite, Indonesia óite, Bangladecót bec bák dáigoi de asé. Ehón ziín niki asé de asé, aksoriyotor bútore bekkún nizor kúci goillé de endilla manúic ókkol dehá zar. Etolla bóli Rohingya koume hoódde ki, ziín niki hátiyar dóijje de asé ítara, tuáñra Mog bagire eri diyoré zogói, Mog bagire zodi eri di no zo de hoódde hoilé, Mog bagire ze hálot, tuáñrar yó e hálot, ze thaimor mazé añára loiyóre lorai solibó, e thaimor mazé tuáñrare Rohingya Musolman hoiyóre gona no zaibó, tuáñrare ódode Mog bagi Mog, añárar ducmon en hoiyóre tuáñrare gona zaibó. Toi áte suk asé, añára loiyóre, tuáñra loiyóre bái bái, buijjó né, añára loiyóre, tuáñra loi honó ducmoni nái. Tuáñra ziyán niki hórkot gorédde asé, yián honó Rohingyar azadilla, hókolla, raitolla gorédde no. Rohingya koumoré tabah goríbolla, borbad goríbolla, Mog bagi ókkolore powerful, yáto Mog bagir ziyán niki Arkanor mazé zulum gorédde Rohingya koumor uore asé de asé, kotol am gorédde asé, íinor mazé tuáñra yó sáat dodde, yáni Mog bagire mozbut gorí rakíbolla bóliyoré sáat dodde tuáñra. Etolla bóliyoré sót aite Mog bagire eri diyoré zogói, no zodde hoilé tuáñrar hálot itarar zendilla, tuáñrar endilla óibo. Ekkale eggúa din aibó, Mog bagi ókkole Moge zulum goríyoré Rohingya koumor uore ítara mani ek za mazé te te zaibógoi. Tuáñra ziín niki Rohingya ókkol Mog bagi mazé goilló de asé, tuáñra honno honno goilló, hono hono goilló, haro haro fua goilló, har uggúa Rohingya koum hoi fare. Rohingya koumor uore ziín niki hosúr óiye de asé, íinor kena Rohingya koume tuáñrar uottú uddáribo, etolla bóliyoré tuáñra óile ehóno basi no faribá. Buzí faijjó né, ehóno thaimot ARSA yáto RSO ze honó fathir muúntu foijjó de hoilé tuáñrare Mog bagi hísabe gona zaibó. Ek din eggúa thaim aibó, ze thaimor mazé Mog bagir power no solibó, e thaimor mazé ódode tuáñra basi no faribá. Buzó né, duniyattú Mog more fán, kuñri more fán moribá, ahérotor mazé yó tuáñrar kessú nái, honó uggúa sóiyi moloittú fusár gorógoi, ziín niki Rohingya koumor bútore hodún Mog bagi moloi asé abbar. Mog bagi moloi ókkol ítaralla bóliyoré Mog bagi beci bála. Buzó né? Ítara Kuran fori, hádis foriyoré, Kuran motabe, hádis motabe no sole. Allar hókum, Hozur Pak sallallahu alaihi wasallamor torikar uore nizottú sola foitto, ar zonoré dawot diya foitto de ére. Ya ítara nize ulda sole, nizor koumoré ulda dawot de, ínor hélaf. Buzí faijjó né bái, ínol añí ar lamba hoibolla no sair, ín Rohingya koume hoódde ín onoráre añí zanai di. Yar baade Mongdur kessú beci zoruri hóbor bái ínol. Toi Mongdur mazé Mog bagir boro Thuima Nainga hoódde íte aái baade Mongdu Busidongor Rohingya loi oinno oinno koum loi aró zaga zama dol óiye. Yar baade Rohingya koumor bútottu zibá niki ulama fua hoiyóre uggúa misá gaba dibolla bóliyoré mosjid tara dhoilla banaiyé de asé, ín bekkún loiyóre dhoilla bodhoilla dol óiye diya. Ín bekkún zani fari baade military torfóttu ehóno thaim mazé ki gorér hoódde hoilé Mongdu town or mazé óite fura Mongdur uttore doine military ziín niki jet plane asé de asé, Y-12 hoiyóre ziín niki asé, fura Mongdur mazé zaga ba zagar mazé fak der hoódde endilla zana giyé. Toi lekin ítara ek dinor mazé duibar tinbar endilla uddá fak der hoódde asé. Ar ítara ekbar zeéçe fak de de éçe 3 góntattú dóra dóriyoré 4 gónta hañsé hañsé uddá endilla ítara fak der hoódde endilla zana giyé. Ek dinor mazé duibar tinbar endilla, yiántu ítara mani nizor sugé dikké de motafe Mongdur manúic ókkole mani midiyare zanaiyé de motafe endilla soledde Septembor macór 18 tarikor din, buzí faijjó niya? Toi ítara aiyóre endilla 4 gónta hañsé hañsé endilla zaga bazar mazé hát diyoré wafes giyé goi. Yar baade abar aiccé 2 gónta hañsé hañsé zaga bazar mazé fat diyoré azinna foijjonto endilla Mongduttú wafes ódde giyé goi. Yar baade endilla bar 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 Y-12 hoiyóre ziín niki jet plane larái goré de, bum mare de asé. Iín fak di diyoré zargói hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade endilla ítara fak di di zailé goi yó, ítara bum tum no mare, lekin ítara fak diyar mazé Mongdur uttor óite, doin óite, yar baade Mog bagi ókkolor ziín niki ehón Laci Gañth ókkol asé de asé, inor mazé óite, Mongdur tounor mazé óite, beca beci fak ókkol der. Yar baade Mongdur mazé táke de ziín niki hususan awam pablik ókkol asé de asé, ítara beca beci dhoror mazé, ocántir mazé asé, en hoiyóre midiya ókkolore zana de dahá zar. Hususan ziín niki Mog bagir membor ókkol asé, Mog bagi ókkol asé, Mog ókkol asé, yar baade Mog bagir gáñthir dhake dhake táke de manúic ókkol ziín niki asé, beca beci dhoror mazé asé, en hoiyóre mani zana de dahá zar. Kessú Rohingya koume hoódde mariyóre inore tobá goró aró, buijjó niya? Ar kessúye zetaráttu Mog bagilla ador asé de asé, ítara hoódde ki Mog bagire maille hoódde Rohingya nuksan óibo, en hoiyóre hoódde dahá zar. Yar baade kessú Rohingya ókkolor nozoriya loiyóre hoódde Mog bagir boro thóime engi aiccé de íte hon zagat hoçé asé, yián saiyóre íte aijjó wafes no zai, ítare maribólla uçé den hoór. Ar kessúye hoódde no hoódde, ziyán niki ehóno thaimor mazé Arkanor mazé oinno oinno zaga fañsán hañsé hañsé tounor mazé ziín niki ítara maredde asé, inor mazé, Cotto, Coppiyo endilla zaga ba zagar mazé obá maredde asé. Yar baade ehón Arkanor mazé Mongdur mazé ítara maramari cúru goríbo, mimikattu alamote endilla dahá zar, en hoiyóre hoódde dahá zar. Toi ezzonor ek dhoilla ek dhoilla nozoriya wa, buzí faijjó niya, háire ze zendilla óibo goi. Toi Rohingya koumottú buzá foredde ehóno thaimor mazé. Toi militariye maribó wafes, Mog bagittú loi félaibolla bóliyore. Toi Mog bagiye larái goríbo, de militarir átot no zafán. Lekin ítara larái goríle yó ítarar faida de, tarar nuksan óibo de, Rohingya koumor honó faida nái. Toi Rohingya koumottú faida faida mone hoódde hoilé Rohingya koumottú ikká ikká no saiyóre, Rohingya koumor lori, Rohingya koumor guijja, Rohingya koumottú dóra gorá foribó. Yar baade ar kessú Malaysiar hóbor bái inol. Toi foila cúrute onora ziín niki foto ókkol dekíba de asé, ar Malaysiar ziín niki Negeri Terengganu hoódde asé, Negeri Terengganur immigration departmentor torfóttu yiántu soledde September macór 17 tarikor din endilla hokkán zagar mazé zaiyóre, endilla hokkán duandara building zaga baza mazé zaiyóre operation solai hoódde zana giyé. Ziínor mazé hánar duan asé, noya building uçédde endilla gór ókkolot, rasta foiçát, buijjó niya? Ziyán niki daira Kuala Terengganur mazé, Marangor mazé, Dungunor mazé, ar operation ziba asé, iba binna 10 fottu dóra dóri azinna 5-6 baza foijjonto ítara solaiyé. Endilla immigrationor beca beci officer ókkol miliyóre solaiyé, ar ze ze zagar mazé operation solaibolla giyé de asé, zaga inor babote already awam pablik ókkole hókumotor hañsé complain ókkol zanaiyé de asé. Toi yíanore malumat fai baade ítara giyé de en hoiyóre likké. Toi ítara foila cúruttu zai baade bóle endilla sairgán fañsán ziín niki zagar mazé sek goijjé hoódde asé. Inor mazé endilla 50 tinnó hañsé hañsé baade icá manúic ókkolore sek goijjé ar dóijje. Ziínor mazé niki endilla manúic dóijje de asé eriya. Iín Bangladecor asé, Myanmaror asé, baade Indonesiar asé, en hoiyóre ere hóboror mazé ítara dóriyore likké. Yar baade ítarar boic óilde 17 bosór dóra dóri 46 bosóror dormiyanor mazé en hoiyóre likké. Yar baade aró ítara zanaiyé de ítara ziín niki manúic ókkol dóijje de asé, hon hon location ókkolor mazé dóijje en hoódde hoilé, ziba niki Jalan Sultan Umar hoiyóre asé Kuala Terengganur mazé, yar baade ekkán hánar duanor mazé yó éçe tin zon hañsé hañsé manúic dóijje hoór. Yar baade ziyán niki Kampung Padang Limau Nipis hoiyóre asé, ziyán niki Bukit Payungor mazé endilla ekkán gór banadde, mani góror ham gorédde eriya, buijjó né, noya gór tulédde endilla zagar mazé dui zonore dóijje en hoór. Yar baade ziyán niki Taman Wakaf Tapai Indah hoiyóre asé Marangor mazé, yíanor mazé ekkán building, buildingor mazé noya uçédde eriya. Te zaga yíanor mazé zaiyóre hodún dóijje hoódde asé. Yar baade ziyán niki Bandar Al Muktafi Billah Shah hoiyóre ziyán niki asé, yíanor mazé hodún dóijje. Yar baade Dungunor mazé endilla ekkán building uçédde zaga, yíanor mazé ítara 20 zon hañsé hañsé manúic ókkolore dóijje, buijjó niya? Toi bekkúne total onoráre hoói dibo ottú duneriya. Toi ítara bekkúnor uddé zede ítarattú document nái, gair kanuni Malaysia decór mazé tákiyore ham gorér, yíanolla bóliyore ítarare dóra giyé, yar baade ítara bekkúnore dóriyore ziyán niki deport immigration ajil hoiyóre asé uá Terenganot, yíanor mazé loi giyé goi, loi zai baade mumkin zendilla kanuni karwai ókkol asé, ín gorá zaibo, en hoiyóre ítarare lekké de asé eçé.